Allez, on va un peu monter dans le Moyen-Var, dans notre bel arrière-pays varois, sur les bords du Carami, dans un de ces villages où l'on a gardé le souvenir profond de la folie des soldats. Souvent, les jeunes filles envient le temps où leur mère, plus heureuse, vivait sans connaître l'horreur de la guerre. Le soir, à la veillée, le sarment de vigne pétille dans la cheminée. La grand-mère tricote et les enfants dorment sur les genoux de leur mère. Et les anciens parlent du temps d'avant et racontent quelques histoires de villages heureux dans la paix. Mais cette année-là, c'est la guerre, l'horrible guerre où les soldats armés de leurs fusils parcourent les routes du pays. La nuit, quand la plaine est déserte et que tout dort au village, on entend résonner les tambours. Et dans le lointain passent des escadrons dans des éclairs de feu et de fumée. Une petite fille, la mignonne fille de César et de Panthurle, décide de passer une nuit dans le champ du combat, là-bas, près du petit bois, pour voir, elle aussi, ses fiers soldats. Alors un soir, elle sort de chez elle, sans bruit, ses petits sabots à la main. Et, sous la pâle clarté de la lune, elle court jusqu'au champ du combat. Et là, les yeux et les oreilles grands ouverts, la petite attend. C'est une nuit merveilleuse et sereine, où les grillons chantent dans les blés endormis tout émaillés de fleurs, où la coccinelle s'endort au sein des roses, où le papillon sommeille au cœur des grands lys. Là-haut, les étoiles d'or se penchent sur les vers luisants, leurs frères de taillis, postés dans les mousses vertes, pour éclairer les sentiers sombres. Dans le bois, tout chante. La brise en passant caresse le front des petites violettes. Le vent dans les rameaux murmure sa chanson aux jeunes feuilles. Le rossignol siffle. Et là-bas, sur l'étang, les larges nénuphars se reflètent dans l'eau claire. Et le ruisseau qui chante caresse en riant les cailloux blancs et roses de son lit. Minuit sonne. Les grands yeux bleus de la fillette se ferment doucement. Appuyée contre une vieille roche toute moussue, elle sent ses petites idées devenir confuses, à demi endormie. Tout à coup, une vive lumière l'entoure. Un bruit sourd qui augmente en se rapprochant fait résonner le sol, se répercute dans tous les échos de la colline. Et dans la lumière, voici que passent des régiments entiers de soldats remplis de haine. Les fusils lancent des éclats métalliques. Les soldats marchent vers le village. Ils vont commettre d'horribles choses. La fillette, effrayée, reste cachée, accroupie derrière un buisson de bruyère. Elle voudrait prévenir sa famille et tout le monde au village, mais si elle sort, elle sera faite prisonnière, ou pire. Alors, elle ferme les yeux et de toutes ses forces fait un vœu. Elle le fait très fort, son vœu, très très fort.
Et soudain, le miracle s'accomplit. Dans la brise douce et parfumée de cette tiède nuit d'été, dans le silence de la nuit, les cloches des villages se mettent à carillonner à toute volée. Les villageois se réveillent, sautent de leur lit, ouvrent leurs fenêtres. Et là, ils voient, épouvantés, toute une armée qui avance vers eux, prête au pire. Ils se préparent au combat et prennent leurs armes. Mais leurs fusils se transforment en gerbes de fleurs. Des gerbes de fleurs de toutes les couleurs. Comment est-ce que c'est possible? Comment se défendre avec des fleurs? Les soldats approchent, ils sont là. Ils pointent leurs fusils sur les villageois. Les villageois lèvent leurs fusils fleurs et les fusils des soldats, pour imiter ceux des villageois, deviennent eux aussi gerbes de fleurs. Des gerbes de fleurs faites de coquelicots, de pervenches, d'iris, de roses. L'enfant voit ce prodige s'accomplir et sort de sa cachette. Les soldats, troublés, ouvrent grand leurs yeux étonnés. Que faire maintenant avec des fleurs en guise de fusil? Eh bien, sourire. Sourire à ces gens qu'ils venaient attaquer et être leurs amis, unis dans ce miracle de l'espoir qui a pris corps grâce à l'innocence d'une petite fille, Marguerite. Tiens, c'est curieux, la petite fille porte le nom de Fleur.